Ik kom niet live omdat ik live wil komen. Ik kom niet live omdat ik mensen wil storen. Je hebt bepaalde mensen die live komen voor zelfverheerlijking. Je hebt mensen die live komen voor kot odojitra obiamang. Je hebt mensen die live komen die alleen maar gewelddadigheden komen vertellen in de media. Van kromati e barman trowe, van apuku e tai, dan van apuku nan op chimboy. Mino dan de san dat ik kom voor informatie. Ik zeg, wat wij niet wisten als zwarte mensen, wil ik dat jullie nu erachter moeten komen dat ons winti geloof zeer aantrekkelijk en mooi is. Ik wil mensen aanmoedigen, sabetek a winti geloof. Lekwan kikaboe, dat men moedigs me aan om erin te stappen. Unospang sa mitunu, asan na doorkouwen. Unospang tobengo wasa presi, bonuma bese chucha e por famiri. Unospang. Dat nom stop abribi fu uno. Unospang dobengo wasina obiamang den tai de krafunu. Usor den taki tai ma tai ma lusu mai lusu. Unok mopa uit abribi udenanga yeye, maar omdat bepaalde slag ben nakunu, dat we trekken terug. Unospang. Unospang togo wasi ala umas masan godape bonumang eduhan tasteluk trawego klaar umas mijn hotel trawego wasisma a pension. Unospang teresa dat mitunu. Blijf voor jullie doorkouwen. Want if we luku de sansa mitunu en de sansa mit mi, dan zou ik ook stoppen om nooit meer in deze winter mooie geloof te gaan. Ik zou ook stoppen ermee. Maar ik ben een fighter. Ik ben een doorbijter. Ik ben een doorvechter. Mina wan mang me godi feti. Mine kon do life voor mekisma vrede. Tak winti kis mi lala. Tak mi anop chimboy. Mi betay gukba. Zolang ushi we archi bepaalde programma. Bonumang e de bezig constant naar zelfverheerlijking. Fadema geweldig. Fadema lenga obja. Fa anopchi obja bara de tapu lukbung. Na wa dogla obja. A obja na wa moksi fu bakru. Nanga apuku. Na wa moksi takru kantasi. Nanga bakru. Takru pawinti. Nanga hogri. Takru kromanti. Moksi nanga bakru. Zolang is je wat bonuma de altijd kinderachtig en zelfverheerlijk bezig met zichzelf om mensen aan te trekken zogenaamd. De mataku anya is meer sweetie. Zo lees je aan anya dat sweetie. Want soms zie je dat men bonu reclame probeert te maken om mensen aan te trekken. En wat is de fout die velen van ze maken? Ze zijn met zelfverheerlijking bezig om mensen te zeggen dat in kami, mina passief pawinti, mina passief kromanti, mina passief apuku. Im de ook toe een passief voor je karakter. Im de ook toe een sabimang voor je mentaliteit. Dat wist van u sabi tak flow moeilijk. Maar mi moeilijk na positieve moeilijk. Mi moeilijk anoteko wasi. Dat mi saptaki mi doa obia sanfi. Nanga 60 wiri. Maar omdat ik weet dat je geen weet van winti, dan maak ik een fotje van jouw geloof. Dan maak ik dat met troebo je weer karakter, met troebo de obia voor met chobo den boe winti voor jou. No, no, zo is flow niet. If mi potwa wiri ji, a wiri mancheri, mi no potenji, omdat mi sabi sana karma. Mi abi afiri sana pori. En mi kan tak sami wani, u kan tak mi grofu, u kan tak mi driftig, maar mi ne wisi. En daarom ik mi loba programma voor SRS, me bar ala de wisman. Of de afrouwe takasani, maar de geheim zijn nog wisman. Toch? U verstaan?
Dus dat nou was aan Sami Wantegunu. Ik kom niet elke week babbelen omdat ik een mond heb. Ik ga niet veel komen babbelen, maar uit mijn babbelen leren mensen niks. Omdat ik niet met zelfverheerlijking bezig ben. Maar ik wil dat Tide of Tamara Temino Demoro make them chinfunu mopo in abonautu sade biji wa lipfu diuna baka. Dat is even mijn kleine protest. Dan ga ik even nog iets zeggen die mij stoort. Weten jullie wat mij verschrikkelijk stoort in het leven? Weten jullie wat me verschrikkelijk stoort? Atori Fudede. Ik kan mezelf nog steeds niet voorstellen hoe jullie mensen leven in de wereld. Hoe gaan we om met elkaar? Weet je wat het moeilijke is in de wereld? Het doen alsof. En dat is eigenlijk iets waarmee ik de pest, als ik op de pest naar Sandati, het doen alsof. Ik ben blij, ik ben zo trots op mijn mentaliteiten, hè. Ik ben zo trots op mijn eigen leven. Ik ben zo verliefd op mezelf, omdat ik geen pik van niemand. Ik ben zo blij dat ik niet meer in het donker ben. Maar noem ko ina leti. En des massa de ina dungru ete meestal. Junanga de ekistrobi. Junanga de ko inwa bepaalde tak isano defanodu. Omdat juk mopokba in adungru ko in aleti. Dat in bereka taki adunanga leti e moeilijk de wismang. Dat mo juwa tori omtrent dede nanga libi. Men merkt bepaalde san op. Is een wet dat men heeft aangenomen. Om respect te hebben die een begrafenis doet. Om respect te hebben voor de doden. Ik zeg het vanaf vandaag, dan mogen mensen me kwalijk nemen. Ik praat zoals ik ben. Ik ben niet fake. Ik heb geen respect voor mensen. Nee. Ik heb geen respect voor iets dat ik niet heb voor. Ik zeg het, dan mogen jullie het vertalen hoe jullie willen. Maar dan moet broken doen of zeiden. If u dedesma. If u be aprespeki die dedesma. Lek voor aprespeki die libisma. Dat wisi no bo besta. Dat ja rusu no bo besta. Dat hoigri no besta. Misleiding no bo verstap no bo besta. Krooi no bo besta. Fufuru kiri no bo besta. Vooral wisi no bo besta. If ube lo busrefi. Te udu ogri nanga usrefi. Te ude na libi. Dat te udede. Dat semsma dat solisi. San poti stond op je passie. E sari te no demoro. Maar te ude na libi. Van we go om nanga usrefi. Ik wil het vandaag horen. Ik kan me niet voorstellen dat Tejude in haar verkeerd is men met een begrafenisstoet bezig. En men heeft zo'n respect om te gaan parkeren voor de persoon die daar ligt. Ijskoud in een kist. En je charas mag go naar een laatste rustplaats. Dat is je respectie. Sa we ji adede. Maar oteng unulibis ma grond tapu. Oji usrefi a respecti sa we ji wan dede wang. Oteng wo ji a respecti na de wang di da libi. Ote wo do dati. Oteng wo sabita ki was masa e proberi fu opo grond tapu ai. Was masa e proberi fu a koni sagado jimi na me prate na nga mundu na me prata nga grond tapu. Waarom roept men me een beest? Waarom roept men me een dief? Waarom roept men me een saka? Waarom noemt men me dat? Zij is maar een pot team passie, een pai team passie voor kirwan trouwang. Zij we potie stond die wan trouwang na passie voor broken. Zij dat was maar bereik wat doel. We gwa berpe voor kiring. Zij we doen de sandati. Dat te asmas las libi. Asmano demoro. A respect is a we ja dede wang. Nooit ukisen doen ben da libi. Altijd u libi takru langa usrefi. Dat te dede de kaba. Nee je suma be lobby you. Nee je suma be knap na you baka.
Bikap dedoso e furu moro verjaroso. Dedoso. Altijd druk moro verjaroso. Zeide, de doden, wij levende mensen, zijn bezig de doden te slijmen. En dat irriteert mij. Verschrikkelijk. U verstaan? O ten grond tapu opo. Dat wordt je respecti. Na a bigi man, zij mek moeite. Na a ma, zij roko tranga fu sorgu en ching. A pa, sa e roko tranga fu ka apwa dul in a libi. O te wo stop wis usrefi. Dat una respecti ja sandati. Dat te wechi begrafenis stoet. Alla libis mij vrede. Dat tijdje of Tamara. I wakap sa itapi 50 jaar. So buwas ma ini birtiko las libi. Dat te yu di yu verjari. Dat e bij belsko to di yu. Dat je store. Ino ap respecti. If you nanga buurman no be taki. No gone de doso. If you nanga buurvrouw no be taki. No gone de doso. If you no be denki bu abrami. Temi da libi. Temi dede. No kom ik weet of voetjes. En daarom ik im luku bepaalde familie. Away dede baka trawang. Ay de ne doro atrawang. Atraway las libi. Atrawang ne gwewa ano kouru. Lek fa bigis mij taki. Manasma ay sani meestal. Omdat hij iwan soor isrefi. Na a dedos of asma. Maar in libi. Ibre dek negatief en slecht abra asma dati. U verstaan? Dat moet stop naar de sanat naar grond tapu. Weet je waarom ik zo vecht? Om de waarheid naar buiten te kondigen. Ik wil geen hibbies en kunus voor mijn kinderen achterlaten. Ik wil het helaas niet doen. Ik wil mijn kinderen niet in een stommiteit laten. Ik wil dat ze vooruit moeten gaan in denken. Ik wil dat graag. Ik wil niet Tide of Tamara. Taki de sma. Bem chiwang. De kleuters, de ukkies, de pukkies. San de la grond tapu sa e kweki kong. Futide of Tamara termino de. Dat novos dem longa bonu kampu. Ego onderzoek voor sapsumana ding. Jullie mensen. We zijn een van de slechtste wezens in de wereld. Men praat slecht over flow. Men praat negatief over flow. En al het goede wat ik doe, mag niet in het openbaar. Maar het moment dat iemand een negatief ding heeft verricht, maar dan mag het wel openbaar worden. Maar jouw goede daden moeten altijd geheim blijven. Waarom zijn wij mensen zo? Waarom hebben wij mensen zo'n negatieve inborst naar elkaar toe? Waarom heeft men eerder respect voor de doden en geen respect voor de levenden? Waarom gebeurt dat? En daarom bepaalde sma e fadon dede na berpe. Daarom bepaalde familie atrawa no kouru atrawa e dede. Omdat die we boose usrevi. If mi takru abra Shelly, me boose Shelly. Dat tire dat de moutaki dede no ap vijanti. We lau nou ede. Eenmaal vijand, blijf vijand. De persoon mag jou niet. De persoon mag jou. De persoon wil niks van jou weten. Jullie zijn altijd vijandig geweest. Maar jullie doen het meer. Dat mensen gaan zeggen, ja mano lukuso. Uno teka kans dat die mensen. Ulibi bunang ausrefi. Ulibi bunang ausrefi. Dat na bosko busami wan chakong. En na tweede wan samo kombaka. Na tori fu apuku. Waloma etak apuku basi. Waloma e play basi in Obia. Maar Obia nanga verstang ano next. Na leksa mi be takikba. Waloma bar bigi winta de ede. Walo bigi Obia bara grond tapu. Walo bigi wintu, walo bigi basi ala sot san bar in verstang. Bar in go in grond tapu. Maar de winti bigi moro de verstang. De winti bigi moro de kennis. De winti bigi moro de inborst. A winti voeding. A winti bigi maar de verstand ching. De winti bari. Na wa libis matapu.
dem go ontwikkel je schreefje. Fuluku san kan nga san san ook kan. En daarom moet je kijken. De meeste mensen zijn altijd bezig met zelfverheerlijking. Want ze hebben gedanst in de ronde. Ze hebben in het de dans in een ronde. En wint die bari. En dan lopen ze morgen te vertellen. Ishiva aisaf mi dansi. Ishiva na apukuf mi bari. Ushidi akromatif mi bari. Akromante nyan batra. Akromante egwa faya. Dan werken jullie meestal voor applausjes. Maar wint die naar wijsheid. Want ik kan nyan batra. Ik kan nyan faya. Ik sabdans op je voeten. Maar daar jorka e brokas maneki. De opopuring. Tewe kartrawam chimboy. In winti geloof. Dat zij het een bepaalde sikikong. Dat de biggie man. No ma yep ding. Dat de chi op je man. Zij mek moeite. Mep sen odi. Die ala de chimchi chofi op je boy. Zij mek moeite na kring. Boy de biggie wang. Sabi wisi. Boy ti de zogenaamde basi. De wanse karden strefi e vierde streflek de nak dramang. Ano dem dat me taki. Maar me bar odi. Die ala de kotokoi obia malek midja. Se mek moeite sa wani leri. Maar mine sen odi di de bigi wiswang. Se karden strefi basi langa obia gado. Boy ti den dati. Omdat na a groep dati is store a winti proces. Na groep dat die voor de euro wisbonumang na de vervaldatum. Sane gun de young boy na de young meisje sawa ko ina winti geloof dat de best ding. Omdat if a chimboy apwa obia, a chimeisje apwa obia en dena sabi man voor por obia dat de por de obia dem chiwang. Dat de por de obia dem bijiwang. Perso de bewa por den dif mi. Maar ano leuk ding. Dat die den a day. Dat je probeert voor te kritiseren hoe negatief je bent bij anderen. Dat je probeert voor te stempelen je negatief. Te je kulturu, if je no begin aan juiste stap, je missie. Te je doet winti, en te winti barne en de hey, dat want ik idoro man. No, sto winti de, maar sto winti no de. Te you no sa prati was mananga reïncarnatie. Je was een feit, ik was een beste kromanti watra. If wan stoornis de in een familie, wan fiofio wan familie ma kunu, wan broeia bepsa in het verleden, peden be wisa familie, of a familie be suku takru, san bepsa, sano be machsa. Tide of Tamara. Te wan san fen presi. Dat a winti no ma barkong, dat te no ma streka desma, dat de tak desma bis do winti. Na leden lei. Te no nya kasi fu wansani. Te no nya kasi fu wansani. Te no nya kasi fu wansani. Toch, libisma? Ano je afdeling, maar je mond is groter dan je daden. Je hebt op je mangs sa e waka e gebruik aan media zogenaamd om mensen aantrekkelijk te maken. Maar te ugona de dat was ja morserij. Omdat die 3/4 voeding na Queen Sanisma ai, Drop Sanisma ai, Taisma voeten rood werd blauw, wasisma nga tingi wat rasa is meer poepen, alla soort sani. Vanaf eerste DT go de bige por den bu op ja voor you. De por you nyang, de wash you, de saka you. Dat te de sakayu, dat natuurlijk te jogo suku je pino, dat je lek libis maar dat je las hoop in a winti, je las bribi, omdat even eerste fundering, sa you poti di asma, ino pot isrina ini, me sha winti na asma, dat je bige focus so tapa winti, dat je missie. Na lek asansa de me lerisma, te yuwa umasma no ma libanga mang, dana apuku, bibe takent ba. Mi be taken ba mensen. We tak apukutori. Ik kan bij 100 blakabiri ja vrouw. Ik kan payen na 100 apukulinga. Ik kan payen na 100 apukuboto keti na Clara keti. Eva obia de na en bruya. Eva obia de na en tai.
If a familie ben doen san wa handeling san o ben boom. Maar san tron kunu in a familie. Kan de a familie be kirwan dagu san be danga bere. Of asma be kirwa umasma san be danga bere. Of a pabe du so wan sani. Of abortus pleeg in bepaalde sani. Dat nou als het ware i wanip chin chinoma kong. Dat je tek je nieuwe man, je tek je nieuwe vrouw. Je abba eenmaal 24 uur weer op seks. We abu seks, je gaat dat je doet bepaalde onderzoekingen. Alles wat Viagra je gebruikt, alles wat San je gebruikt. If a detak je fassi, was stoornis de. Je kan drinken 100 muru dresi. En het lukt. En daarom is het goed dat je alleen maar om te onderzoeken, kan het misschien 2 maanden duren. Ik ben moe om informatie te geven aan de mens. Ik ben moe. Mensen willen gewoon eigenlijk voor een gek gehouden blijven. De wantakjes maar moeten te worden voor de gek. En Yusa en mek amoeiti. Want we lof de wisma estri na mi, maar mi estri aan ding. Isa ome wisma estri na mi, e karmi chimboy. Mi be takeng ba in wa slogan. Mi na wa kotokoi boy futra dei. Maar mi na wa kotokoi boy sa kring. Mi ano wa bigi obiamang nanga wisi. Maar nou een biggie bassi sa bi wisi. Sa e gebruik alles wat umasma. Sa tesma ko wasa ding. De pot pus wat ratige familie. De bonuma sa e 4 desref moro gramang. Fu tesma gwa ding. Toch? De chapori kon yang a prati tussen familie. De hoigri. De cha split se kon tussen neef en nicht. Brada nanga sa. Mina boven de soort bonuma dati. Tesma gwa de kampu. Dat er is maar die winti prea de kampu. Dat in plaats taki desma sa de ji apri e dansi. Dat de go strain na desma sa paide amoni fu ja winti pre. Wan mi sa point uf ding. Te wasma kona mi je wa winti pre. Mi ne go strain na asma sa mi ji a winti pre. If as me going batra me feel sweetie in mi ati. If asma e going fire, me feel sweetie in me ati. Omdat me shit tak a roko san pot dape a waka. Dan moet ik blij zijn. Maar me no kan play op ya man. Tak me strek asma. Dan bakara da me streang asma. No, je wisi. Daarom ik tegen de man taki. Respect hebben voor elkaar. Te ude in a libi. Ja wat tus mij mit me. De te mone floa je rigeer tapa buku. Uno tak dondo salmo boku mars te we te mi de sandati. Uno sapsana rigeri nanga informatie. Tede man be missie a wet voor Jezus. Sa Jezus be doet abe go in a kerki. Tede no be wan bribi in a pisi fu a pa masragado. E ati no ben brong? Moses ati no ben brong? David ati no ben brong? Tesma e overtree a wet fu anana. Mo jude geboden fu wismang. Le man say kade se bigi bonuma in gro tapu nanga skepi. Lek fagado abe geboden. To wat de wa kri obiamang. Dom leer de geboden sami ojunu. Tesma kanga de vrouw. Uno suku por de man nanga de relatie. Dat na eerste gebod. Tesma ko wasa unu. Uno lukutak desma buigi winti moro yulek obiamang. Dat we pot por sani fu por desma winti. Tweede geboden. Desma ko wasa unu. Fosa bonumang. Poti in batra e fos mus goini. Derde geboden. Abonumo kapiteis dong. Ma esref nego meki kapeng. Vierde geboden. Te umasma ko wasi. Uno abigay. Touchi de bobi. Nanga de puni. Overstang. Dat na vierde vijfde geboden. Te wasma ko wasa yu. Lek obiamang. I wasa asma fin wint suribet. Asma ga fesi. No ja rusu nangeng. Tak asma mus dry pai contributie. Te yu kawa obiama ko wasi. A obiama eko gebruik wa woord tegen you. Taki tide na de inoba next. Tide na de iko gudu. Dankzij mi. I wisi. Je bent een bonumang met een negatieve geest. Je chara ne fu bonumang. Maar je takru in bors. Je bent een misgunner. Somi kan go nanga de geboden doro. En daarom im lukwa lof ding. Demo voor bigi de goeie niet nagesproken. Meisje de wang. Oh, kom no takiere. Ja, wat aantal zei lukumi. Tak map chimboy.
Maar heer die de go bij Suribet. Uluk banga de obiamang. Say hoop je wasu fuga fesi. Maar say de telegal Suribet nooit de wini. Uluk banga de obiamang so wasuru de bonuma so wasunu. Tak do pot koloku watrajunu. Dat was bicycle stref de nabi. Uluk banga de bonumang. Say skepi. Fado set sanjunu. Fado wasu me kufen vrouw dat deze wetje vrouw 10 vrouw in wajari. Ukonanga ding. Ukonanga ding. Te was ma. When you go vooruit. Dat jong zie dat eens moest op vooruitgang. En daarom itaki. Vele van ze. Negatieve inborst. De por awinti geloof. En daarom sma ik ga kerkie. Omdat ze steeds met opschepperij bezig zijn. Nyabuka, da wintikis de lala, da obia an op chimboy, da te ego fu apuku, da de na basi, te ego fu kromanti, da dan op chimboy. Trawa je si dak te de ko life atap mine de ko life. Rida waarom, slag en nak ding. Je si takis mane kade moro, de no wa herkende vervaldatum. En trawa be bardi mikba, tak te ding e bonu. En wat was me ik ga de jari na 20 na 30. Mina alade na was me nomo map chimboy omdat mino sapstreka obia. Nee, mino sapstreka obia. Na winte streka obia. Ano flow. Mano sabi man. A obia mo sabi. Flow na sabi. Ta te mitaki chas maga busigo prati da me chengo. Ta obia te mitaki asan sendu jas maja I prate na bifo obia kakri da me fura opdracht uit. Efa obia te mitaki auroko disi te wasasma prati in potwa pori ding dana sweri o te mi pota pori ding. Te mi wasma fos asma kong an purwa famir man fio fio wan de apwa taki onderling mananga pa dana sansa obia te gimi dat mi edu fosi. Maar meneer Rokolek ding, ala me kisa sem lees, ala me kisa sem behandeling, ala me kisa sem sani, omdat die de nabobia alide lee. Het zijn mensen die uit schriften leren en ze daarom bitaki te omanga opa las libi. Lukutaka eerste san sare feti, dat de 25 gram manga grampa, de fetanga de srefina bere. Ik kom no taxa tidere, tida satra. Mi de tap chelo tour. Ja, mam taki kom te gunu tide. Toch? Taki mi werkelijk na wap chimboy. Mami no doti. Mi werkelijk na wap chimboy. Mami ne horis ma voor de gek. Dem tak horis ma voor de gek. Mine feti fuduan san omdat you want tak mi doing. Overstaan? Temi wan doen wan sanita, maar mi wan doen wan vinger aanwijzing dat na mie pas maar dat die. Dan moet ik blij zijn dat mi met moeite jasma. Maar vaak genoeg, we let op obja man. Pogo suku yepi, maar we let op karakter, we let op manieri. We konanga udenki sa unuwani. En dat is chawa story ko ook to so lazy, mek we jump van de hak naar de tak. Omdat uno abi patiëntie, te we mek moeite. Te we mek moeite, na unuwan bepaal. Zij de togo datra. Une bepaal ja datra. De datra wan pritu bere. Zij de togo datra. Datra teigunu taki im gebruik accuur disi. 60 days langa. Zij de mek we volg de richtlijnen voor datra wel. Maar zij de togo op je kampu. Hebben jullie altijd X? Of gaan jullie in strijd met de objaman die weet wat hij voor jullie moet doen? Stoppen jullie ook daarmee. Maar ja, dat naar de informatie aan mij doen, niet slecht bedoeld. Maar Temiko Live wil ik dat jullie X moeten leren. Ik kom niet op de radio of op de televisie om te komen vertellen hoe geweldig mijn kampu is. Of wat voor grote wind ik heb. Want je hebt mensen met grote windjes. Die wind is groot en hun verstand is klein. Dan liever was mijn verstand groot dat ik een kleine windje. Begrijp je? En toen gaan we pressie. Mangeta kromati herde. Laf harde porti jongboy. Fugwa strafu. Deze gaan we pressie. Bonu mij ta kromata nga apukutongo herde. Is indrukwekkend. Ze proberen indruk te maken op de mensen die zwak begaan zijn. Toch?
Smasande na wap chinsani dak if ma kromanti. Te ino ka ap kromanti de no ma fen roko. Ma kromante barne tapuda ala roko pepi go ye las roko. Ba ye fetanga basi. Ino matanga vrouw. Omdat ino alasma sa itak AB. Adref toch heite kong. Omdat sa faya kaba ino faya moro. Sa faya imus kouru. En dat na apisi vudu na nga leti na mamaf obia. Dus sabi fawe charus rep ina libi. Ja? Beter imati mandi mi botono boro. Maar temi ook live, meneer Konf Korisma. En ik ben ook niet op zoek naar klanten. Maar als ik bezig ben met mijn winti geloof, dan gaan we ruzie krijgen, ja. Als je geen geduld hebt en niet harddragend bent, moet je ook niet bij me komen. Weet je waarom? Sande me doen aan mi, no doen aan unu. Omdat te akunu, nanga a vloek, voor alle desmamo voor oroko na tapu. Auroko, de ika aba moro bigi Aisa, ika aba moro bigi Kromanti, ika aba moro bigi Jebri, ika tak Kromanti tirego mi Tamara. Maar if je abi wat negatieve inborst, je jotesma, we serma batra tudusu SRD, misa bonuma say serma batra disma. De serma batra disma ra de schreef ne spier. Hey, hoe liep meer? Ik zou met bepaalde mij play dat ik de mek batra disma. Temere trouwens ser batra odiri. Trouwens ser batra €1000. Man batra dat de schreef na impo. Hey, hoe liep batoriëren mensen. Kom nog bige taxaneren. Voor bige veel tak flow is aan. Hoe liep basaneren. We waren strika des maar dat ons schreef af strika van ons doen. Hey, hoe liep meer? Ben ik middellijk familie. Ik weet dat mijn abivisi. Dat belangrijk. Ja? Is goed. Is goed dan, ik ga weg. Ik ga door met chillen. Ik groet al mijn fans en mijn luisteraars. Het was een korte live met ko. Ik hoop dat ik leer was na. Ik begin altijd boos en ik eindig met een lach. Doei doei. Te wat radi paka. Odi odi.